kumandan niye böyle imalarda bulundu baba? Neydi adı? Üsküplü. O kumandan falan değil. Osmanlı'ya ihanet eden bir hain. Ayrıca senin onunla mülakat yapmak istemen de affedilir bir şey değil Fatma. Ben gazeteciyim baba. Herkesle mülakat yapmak isterim. İnsanları gözünü kırpmadan öldüren bir caniyle yapamazsın. Ayrıca onun sözlerine itimat edip babanı suçluyorsun. Ben seni suçlamıyorum baba. Sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Daha anlamadın mı Fatma? Kendi gözlerinle görmedin mi? Bunlar anlamana yetmez mi? Niyetim seni öfkelendirmek değil baba. Sakin ol. Elbette senin söylediklerinin değeri diğerleriyle kıyaslanmaz. Niye bu kadar celallendin? Bu meseleyi bir daha açma Fatma. Bana yaşattıklarının hesabını soracağım ona. Ne yüzle geldin sen buraya ha? Ne yüzle? Şerif Necar lütfen. Lütfen sakin ol. Ben o soysuzu size öldürün diye gönderdim. Bunu ben de yapabilirdim. Lakin Bay Koks'a hürmetimden o et yığınını önünüze attım. Ama siz onu sağ bıraktınız. Şerif Necar, bunu neden yaptığını çok iyi biliyorsunuz. Lütfen. Ben o Üsküplü baş belasının neler yaptığını çok iyi biliyorum. Haklısınız. Ama bizim için de işler pek yolunda gitmedi Şerif Hazretleri. Ne demek bu? Ne oldu? Karargaha sızmış olabileceğinden şüphe ediyoruz. Ne? Ne? O yılan içinize kadar girdi öyle mi? Yok. Bu kadarı fazla. Bay Koks'a söyle benden bu kadar. Şerif Necar, siz ne diyorsunuz? Hayatımda duymadığım hakaretleri duydum. Şerefim 2 paralık oldu. Söyle Bay Koks'a kendine başka müttefikler bulsun. Şerif Hazretleri, biliyorum öfkelisiniz, haklısınız. Ancak lütfen iyi düşünün. Üsküplü çok önemli bilgileri ele geçirmiş olabilir. Ve bu bilgiler Türklerin eline geçerse bu savaşı kaybederiz. Ve biz bu savaşı kaybedersek siz de kaybedersiniz. Allah kahretsin seni Üsküplü! Şimdi lütfen şahsi meseleleri bir kenara bırakın ve yarın ilk iş olarak Şefik Kumandan'ın yanına gidin. Harekat bilgilerini değiştirip değiştirmediğini öğrenin ve bizim yanımıza gelin, bize iletin. Bu çok önemli Şerif Necar, çok önemli. Ama bir daha o eşkıya Üsküplü karşıma çıkarsa Bay Koks'a onun ancak kemiklerini gönderirim. Anlaşıldı mı? Kelimesi kelimesine efendim. Cihan Harbi'nin kurşunlardan, bombalardan ve cesetlerden ibaret olmadığını Irak cephesine geldiğimde anladım. Burası insanın ruhunu eritecek kadar sıcak ve türlü oyunlarla dolmuş durumda. Türk ve İngiliz casusları birbirleriyle akıl oyunları oynayarak orduların harekat kabiliyetlerini değiştiriyorlar. Maşaları ise aşiretler. Casusların oyunlarında arada kalan Arap aşiretleri umutsuzca vaat edilen zamanların gelmesini bekliyor. İngiliz askerleriyle henüz karşılaşmadım. Ancak karşılaştığım Türk askerlerinin cesareti ve zekası bu savaşın İngilizler için hiç de kolay olmayacağını anlamama yetti. Peki zeki bir Türk askerinden istediğim bilgileri nasıl alabilirdim? Bu da benim savaşımdı.
Herkes ne yapacağını biliyor. Şehre ayrı ayrı gideceğiz. Burada buluşuruz kumandan. Ömer Bey, önce sen gir. Eyvallah kumandan. Mehmet Sait. Niyazi. Biz de yatsıyı kılalım hadi. Ölürsek falan borçlu gitmeyelim öte tarafa. Ya doğru dedim bak ben onu hepten unuttum ya. Şu müktesebatını elden geçir. Namazdan gayrı her şeyi biriktirir oldum. Gevşedin iyice. Tövbe tövbe. Öyle mi ettim ben ya? Bismillah. Zeynep. Neredesin sen? Sakin ol nene. Kızım neredesin diyorum ha. Dünden beri neredesin? Fatma ile beraberdim. Geldim işte. Bana da geldiler kızım. Bana da geldiler. Aklım çıktı. Neden? Evden kaçarım diye mi korktun? Sus. Kötüyü çağırma öyle. Çok yorgunum nene. Allah aşkına üstüme gelme. Kızım kendine gel. Neler oldu biliyor musun sen? Ne oldu? Hüsrev Bey mahvoldu. Çıldırdı adam. Şefik kumandana gitmiş evlatları için. Orada da fenalık geçirmiş. Ne? Ya Nasıl şimdi? iyi iyi şimdi daha iyi. Ben bir gidip bakayım. Rahat bırak kızım dinlensin adam biraz. Oo, kime diyorum. El kadarken sana mahkum. Böyle büyüdü mü de ele mahkum. Oh ah Zeynep ah. Ah. Şefik. Kumandanım, Evet Adem. Nedir durum? tüm hazırlıklarımız tamam kumandanım. Silah ve mühimmat sayımını bizzat sen yaptın öyle değil mi? Ben yaptım kumandanım. Eksiğimiz yok. İyi Ayşe. Askerlerimize yetecek kadar erzak temin edildi. Güzel. O halde her şey hazır. Emrettiğiniz takdirde sabah yola çıkıp Süleyman Askeri Bey'e yetişebiliriz. Şimdi değil. Gözün dört aç Adem. Benim biraz işim var. Geç olmadan dönerim. Sizinle birlikte gelmemi ister misiniz kumandanım? Hayır. Sen askerlerin başında dur. Emredersiniz kumandanım. Ayran getirdim dede. Açsın, yemek de yemedin. Al bunu iç bari. Hadi sen de var git evine. Anam babam merak eder. Merak etmezler dede. Hem benim vazifede olduğumu bilirler. Ben bakarım dede. Hüsrev baba iyi mi? Hüsrev baba. Hüsrev baba iyi mi? Sakin ol Zeynep bacı. Hüsrev baba. Hüsrev baba. Nenemden aldım haberini. İyi misin? İyiyim iyiyim kızım. Allah razı olsun. Geç uzan biraz. Ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Güçlü olman lazım. Ayran yaptım. İçti lakin yemek yemedi. Geldi geçti gitti kızım. Sen telaş etme.
Hayırdır? Bu saatte kim ola ki? Ben bakarım dede. Maşallah Zeynep bacı. Ayağın bereketli geldi. İçin bulanıyor mu? Terliyor musun? Aklım bulanıyor Zeynep. Şeytan fısıldıyor. Kendimi zor tutuyorum. Şöyle uzan biraz. Sağ olasın. Kalbim temizmiş. Oğulları gelse de keyfi yerine gelse dediydim içimden. Babam. Aslanlarım, Babam. aslanım. Nasılsın babam, iyisin? Siz beni boş verin. Asıl siz nasılsınız onu söyleyin. Gördüğün gibi biz gayet iyiyiz baba. Maşallah, maşallah. Geçin oturun. Biz iyiyiz de seni biraz yorgun gördüm be baba. Yok be evlat. Bugün fırında biraz iş çoktu oğlum. Yoksa bizim yorgunluğumuzdan ne olacak? Sebebi fırın mıdır gerçekten? Yoksa başka bir sebebi var mıdır? Ne oldu Zeynep? Kusura bakma Hüsrev baba, bunu bilmeleri lazım. Neyi bilmemiz lazım? Hüsrev baba dün fenalaşmış. Ne? Nasıl? Önemli bir şey değil be oğlum. Gözüm karardı biraz, hepsi o kadar. Ah be babam. Ah be babam, niye gizlemeye çalışırsın bizden? Vallahi Hüsrev baba bir şey yok diyor ama ninem aksini söylüyor. Yatıp dinlenmesi gerekiyormuş. Bundan sonra yorulacak bir vazifem yok artık. Hiç endişelenmeyin. Nasıl yani? Neden yorulacak bir işin yokmuş baba? Öyle işte. Sen koskoca pehlivansın be baba. Yatağa düştün diye vazifeni bırakır mısın hiç? Bırakmam elbet. Lakin Şefik Kumandan teşkilattaki görevimden azletti beni. Sen ne dersin baba? Niye yaptı bunu? Evlatlarıma hainlik damgası vurulmasına karşı geldiğim için. Of, o iyice şirazesinden çıktı artık. Bunun hesabını sormamız şart. Evlatlarım. Benim asli vazifem vatana sizin gibi 2 aslan yetiştirmekti. Bunu da başardım çok şükür. Bir baba için bundan daha büyük övünç yoktur. Mevsimler gibi insanlar gelir geçer. Dertler gelir geçer. Lakin erdem baki kalır. Hiddetinizi dizginlemedikçe düşmanınızı alt edemezsiniz. Düşmanınızı anlamadıkça dosta fayda veremezsiniz. Benim size vasiyetim odur ki asla yeğse düşüp öfkenize yenik düşmeyin. Aklınıza pranga vurmayın. Bizi cümle hayvanattan ayıran irademizdir. İradenizi kimsenin eline teslim etmeyin. Allah'a secde edin. Aslanlarım, evlatlarım. Hayırdır efendi? Nereye gidersin böyle? Kumandanı görmem lazım. Ne yapacaksın kumandanı? Sen kimsin? Aradığınız kaçaklar vardı ya. Onları gördüm. Dicle kıyısında. Nasıl emin oldun bizim aradıklarımız olduğundan? Her yerde resimleri var. Oradan tanıdım. Kaç kişilerdi? 4-5 kişi kadar. Tamam. Haydi git sen.
Kimsin? Ne istiyorsun? Beni dinleme. Ali! İkaz yolunu çoktan geçtim, davranma yakarım. Zaten öldüreceksin. Yoksa niye geldin buraya? Seni öldürmeye değil, kahraman yapmaya geldim. Yine ne diyorsun Ali? Benden çaldığını bana geri vermeye mi geldin? Onlar değil. Aç içine bak. Nerenin haritası bu? Mezar yerimiz. Süleyman Askeri Bey birliği ölüme götürüyor. Planlarımızdan haberleri var. İmkanı yok. Ne hayal ettiysem yerle eksan oldu. Buraya geldiğimden beri talihsizlikler peşimi bırakmadı. Nerede hata ettim Zeynep? Biz istediğimiz şeylerin neticesini düşleriz. Lakin ona ulaşana dek karşımıza çıkacak çileleri hiç düşünmeyiz. Yerle eksan olan ümidinse eğer, şu geceden daha karadır bahtsın. Değilse uçurumlar düşleme. Yolun aydınlık olacak inşallah Mehmet. Düşümde. Elimde mavzer. Dilimde tekbir. Gönlümde sen. Koşuşturup dururum. Kıratlar gibi hür. Aslanlar gibi korkusuz. Lakin uyandığımda hakikat yüzüme bir tokat gibi çarpar. Nerede hata ettik Zeynep? Daha kaç cephede savaşacağız? İyi günde her kumandan basiretlidir. Akıllıdır, sabırlıdır. Lakin zor günde yükün çoğu neferlerin sırtına biner. Sen üzerine düşeni yapacaksın Mehmet. Üstüme düşen ne Zeynep? Aklım karma karışık oldu. Şefik kumandana mı isyan edeyim? Ali kumandana mı kızayım? Babama mı yanayım? Seni mi düşüneyim? Bir nefer gibi değil. Bahçıvan gibi düşün. Sen bu memleketin umudusun Mehmet. Huzura kavuşacaksa memleket, senin çabanla, senin kanınla, senin inancınla olacak. Gönlün de güzel sözlerinde. Lakin daha fazla beklemeye takatim yok Zeynep. Ya ninem? O ne olacak? İkna olacak. Öleceksem de, yaşayacaksam da sen benim yanımdayken olsun isterim. O vakit ninemi ikna et Mehmet. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Allah bizi bu kabustan uyandıracak. Kabusta değiliz. Düşteyiz. Kırmızı beyaz bir düşte. Uyandığımızda memleket varmış diyeceğiz. Nereden buldun bunu? Kendim çizdim. Kabiliyetim bu kadarına yetti. Kusura kalmazsın artık.
Sen benimle alay mı ediyorsun? İngiliz karargahına sızdık. Ne gördümse, hatırımda ne kaldıysa hepsi orada. Sen aklını mı yitirdin? Nasıl yaptın böyle bir şey? Asıl sen nasıl yaptın bunu? Seni Şerif Neccar hususunda uyardım. Ona itimat etme dedim. En başında sorman gereken suali hala sormazsın. Sorsana İngilizler arkadan saldıracağımızı nereden biliyorlardı diye. Şerif Neccar dahi bu kadarını bilemez. İyi düşün. O soysuza plandan bahsetmiş olabilir misin? Şerif Neccar bizim müttefikimiz. Mücahitleri bize destek olacak. Elbette anlatacağım. Benim dahi bilmediğim planı İngiliz nasıl biliyordu bir düşün. Bu soysuzun hain olduğu konusunda daha seni nasıl ikna edebilir? Senin ihanetin ne olacak? Elimde ihanetinin belgeleri var. Fotoğrafların var. O aşağılık İngiliz ajanı Cooks'la kol kola. Bunun tezgah olduğunu göremiyorsun değil mi? Üzerime silah doğrultan biri mi söylüyor bunu bana? Şefik, hesabın çok kabardı. Altını çizersek canını versen ödeyemezsin. Vur o zaman. Madem hesaplaşmaya geldin, aksın kimin kanı akacaksa. Bu planları Süleyman Askeri Bey'e götüreceksin. Seninle olan hesabımız ahirete kalacak. Kaçarsın elbet. Ama bir gün Ne bir gün lan? Ne bir gün? Elinde şehitlerin kanı var. Bir günmüş. eyvallah. Kapa çeneni! الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر Ne yapıyorsun? Konuşma. Canını almadığıma şükret. Sana her vakit kıymet verdim Ali. Her vakit ardında durdum. Sana itimat ettim. Kardeş dediğin itimat eder. Nefer dediğin akıl.
Sende ikisi de yok. Şimdi de kardeşlik dersini vereceksin. Sana verecek hiçbir şeyim yok benim. Bu bilgiler her şeyden mühim Şefik. Bana değil, vatanına azıcık kıymet gösteriyorsan bu bilgileri Süleyman Askeri'ye ulaştırırsın. Ali! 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 Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme entes selam ve minkel selam. Tebarek de eden celal ve ikram. Abi. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sait. Beni bağışla kardeşim. Bana bir kurşun borcum var Şamil Çavuş. Can borcun olsun. Senin canın sağ olsun. Ha bu yaşımda ağlattınız beni ya. Sen haberi ağlarsın Niyazi abi. Kaç kere yakaladım senin çocuğunun fotoğrafına bakıp ağlarken. Git ya. Şamil. Nereden haber aldınız burada olduğumuzu? Biri görmüş sizi. Gelip haber verdi. Başka bilen var mı burada olduğumuzu? Yok. Üçümüzden başka bela yok. Şamil Çavuş. Şimdi ne olacak? Tutuklayacak mısınız bizi? Ali kumandan nerede? Şamil. Yeter artık. Biz buraya çok mühim bir bilgiyi getirmek için geldik. Ali kumandan Şefik kumandanın yanına gitti. Bu artık senin benim meselem değil. Memleketin meselesi.
Böyle giderse fazla yaşayamazsın. Ne zaman görsem kan içindesin. Ne yapıyorsun sen? Şimdi de beni mi takip ediyorsun? Seni niye takip edeyim? Benim için bir anlamın mı var? Zeynep'e gidiyordum. İyi madem. Git. Beni niye durdurdun? Yeter. Bu kadar kafi. Git artık sen. Dikkat et Ali Teğmen. Her an biri seni ele verebilir. Ne istiyorsun sen? Bu şehirde ne aradığını bilmek istiyorum. Bilmesi gereken biliyor zaten. Ben de bilmek istiyorum. Aksi takdirde bu şehirden çıkamazsın. Sen beni tehdit edecek yaşta mısın? Bütün sırlarını açığa verebilecek yaştayım. Sırlarımı bilseydin baba katili olurdum. Bilmek istiyorum. Her şeye razıyım. Benimle mülakat yap. Olur yaparım. Ne vakit? Nerede? Ben bulurum seni. Geldi. Dikkat! Rahat. Kumandanım, hakkınızı helal edin. Diyetini ödemeye razıyım. Çekin vurun beni. Diyetini ödedin zaten aslanım. Ne kadar mahir bir nişancı olduğunu gösterdin. Gururlandırdın beni. Sağ olun kumandanım. Bu diyarlar çok yiğit gördü. Süvariler atlarını köpürtürdü çölde. Rüzgar gibi eserlerdi. İmrenirdik çocukken. Lakin ne vakit bir Türk neferi görsem onlar gibi olmak isterdim. Allah sizi bu diyarların başından eksik etmesin aslanlar. Amin. Bir gün bu gördüklerini bütün Araplar görecek Ömer Bey. Biz belki o vakit buralarda olamayacağız. Lakin bir ayağımız ana vatanda, bir ayağımız cihana dolaşacak. Gözümüzle, gönlümüzle hep buralarda olacağız. Eyvallah. Kumandanım, yüzün gözün perişan olmuş. Ne oldu? Şefik özlemiş beni biraz. Lafladık. Demiştim seni ne kadar çok sevdiğini kumandan. Kumandan, ne oldu? Şefik kumandan itimat etti mi sana? Onu yakında anlarız. Şimdi Şamil Çavuş olur verirse gideceğiz. Estağfurullah kumandanım. Vatan size minnettardır. Biz bir şey görmedik, duymadık. Eyvallah. Sadullah mekanına uğrayın. Şefi orada bağladım. Şafak sökmeden yola çıkalım. Bundan gayrısı tevekküldür. Başınızı dik tutun aslanlar. Vazifeye devam. Emredersin kumandanım.
La bizim takaya benzemese de bu da takadır işte. Bu da Tuna gibi zaten. Adına Dicle deyivermişler ama bildiğin Tuna. O vakit marşını da benzet de dinleyelim Niyazi abi. Var mı öyle meziyetleri? Kimin benim? Var tabii kumandan. Vakti zamanında birkaç türkü yakmıştınız. Söyleyiver de dinleyelim ha. İyi. Dicle nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Ali Kumandan. Kut şehrinden çıkmam diyor. Hay Allah müstahakını versin Niyazi. Haydi haydi haydi. Haydi. Ver. Sait haydi hep beraber söyleyelim. Hadi. Dicle nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Ali Kumandan. Kut şehrinden çıkmam diyor. Sait haydi beraber. Haydi la beraber. Haydi hep beraber siz de söylesenize ya beni. Kumandanım. He. Beğenmedin mi sen? Yok beğenmedim. Ya nesini beğenmedin? Dur bak bir daha söyle. İster misin? Yok istemem Niyazi. Necer amca bir şey dedi mi? Beni öyle apar topar yollayınca endişelendim senin için. Ben artık çocuk değilim Zeynep. Söyleyeceği her sözün karşılığını alır. Bugünden sonra Necer amcanın epey ortalarda görüneceğini zannetmiyorum. Olanlara inanmak mümkün değil. Geldiğimden beri kaç insan öldü? Harp böyle işte. Herkes kendi canının derdinde. Devlet düşmanla boğuşurken insanlar birbirini yok etmenin peşinde. Biliyor musun? Hayır. Ona kalsa kapıyı üzerime kilitlerdi. Kaçıp geldim. İyi etmemişsin be Fatma. O da kendince tedbir alıyor işte. Seni korumaya çalışıyor. Ama kimden? Ondan başka kim zarar verebilir ki bana? Bu kadar gizem fazla artık. Onun suçlu olduğunu mu düşünüyorsun? Bir şeyler dönüyor. Lakin gözümle görmedikçe inanmam. İnanırsam babam da olsa hesabını sorarım ben. Ya Üsküplü? Onunla ilgili hala çözemediğim düğümler var. Buraya gelirken karşılaştık. Nerede? Şehirde mi? Burada olduğunu bilmiyor muydun? Nereden bileceğim? Zeynep benden bir şey saklama artık. Senin dışında güvenebileceğim başka dostum yok benim burada. Fatma inan benim için de öyle. Ama bana güven. Bilmen gereken her şeyi sana söylüyorum zaten. O vakit anlat bana. Üsküplü kimdir? Nasıl biridir? Onunla ilgili bildiğin her şeyi anlat bana. Hadi. Gecenin de gündüzün de Rabbi olan Allah'ım bir nehirle yolumuzu açtı. Öyle bir gecede Mevlüt Çavuş, sen de ruhumuzu gıdasız koma. Eyvallah kumandanım. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما